Pour almamaxu ke, o ga da kita moxon be. O ku almamaxu ke, o da kita Yara Baya. Darame nga ri xaranŋa na ɲaana, a giri xarallaxe ɲi. A ri a jofeti saxolanku kuwa. Ken di ni kuwa ni modini. A ri i da do modini ku koyme. Bawo modi su ga na ri yere ni taqiya wutu i ga kinnan. O ku i di sallen kinoyi. I di seriyan kini dukkureni. Yafoni seriyan. O ku xallen na sallen ɲa. Xa o ku do dukkureni kusu o su maranten na bani ɲa. Yano ɲamerni dina kille ga na ri. Yella ga na ri ti debugumu ɲa, i ni koyini bakkundanko ɲa, bakkundanko na koyo. Xo ga raxe ke be kundu sas. I ya golleni i gedi kinoyi. Bon, nken na yimme be geni. Nga golle ke dabarni. Na dabarni xirsu ɲa da. Na dabarni xirsu ɲa da. N xirsen pa kiya. Kiya ni marna. Golle ke na dabarni a ya da. A feti nke yimme ya place gani. A place ni. A gidi ɲameri na golle ke dabari. Yo ken ku ŋa woya xa mamana. Na bure ŋa na ɲi a ga maxa Alla ya ga da kinanŋa, a na a nafaxa i ro kille, Alla da ɲameri ke ɲa. Ke kunduwo. Ke kunduwo. Parce que ke ya ni juma kite. Debe ɲimme ya nda ke deberi. Farancinko be ni ga dono ŋa, i di taxu sere su wa nga golɲa ŋa kaja, a na bagandi. I dirti kati debugumu ŋa i di ke deberi. Ke, Alla kome yan participer. Nanti i deberini debenda. Ti Alla. Ke kun na fati ke ɲaxe nga fo kurumba ke be. A do kammu ke be i daga message. Alla kome yan participer nanti debenda. Aywa, mashallah.